awun men mashru mi feshi midiya sarukarun mikaman hadaf erugoi council akiga raitun awunu gabul kurani usulek gotun council akun kame kuranam raitunge se nunia hissa mashara hodana kama hadafa fast koffoi concept ge dashun hadafa iya bina koffa mikam mi dannawala jehuni bayin olunta misunderstandings komme sorakan hurikan awuna miyadu kurin oi council adi WDC adi musasatoge veringe baddalum faahage wegen diyama eruga fast koffoi iya masakke mi feshi dehnama sound badaltake gennana wahaka dannama wege mi wahaka mi dennevi e iya ga miyoti faluteren veli nagayagen kata suction dredging concept uga mase kuragotan iya fast koffa rashab beenuwa binhikkuma airport binhikkun dekantaves miyoti egota e method beenu kuragota fast koffa awunu men miyadu masake mi fashani e iya bina koffa ehennama ves adi mi mashru awunu men miyoti gagandaka hasteka fastolas duwas gagandaka hasteken ha duwas hedawa mashru egota awunu men gennane badalaki mashru hama mihar mi feshigen da diyumuge terega mi falum beerun ehen taakun veli nagan hopper dredging ei falu teren kata section nujassa hopper dredger beenun koggen kuragota badalu kurun egotan iradu kroviya badalu koddenan ege natijaka wani falu teren veli negun huttumukan awma mashru etat tanakun avaswegen diuma dekan tan hasilwan ekan awunu qur'ane wahaka tivefun dannawada em eggotaka ve sinu kurawati hama eggota da gota gos den hama daaniye gos migota nimenu mi demme mi denne mi badalu gennana iradu kuraviya em MTCC miyadu mi feshi agreement to mi eggota EIA go eggota feshi namas hama a amendment EIA a badale nuni islahe lanan hopper dredging mase kuragota badalu koffa avasweswana adi tibe flunge e faluteren velinegum kambodum ves daana evima emasru egota kuriya daana hama huttumen netiradu kaviya bar speeduga binghikkanimi adi runway den huri huri hakame daagota miyada me soy kurenu gota daana